Nyob zoo na, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav qhia rau peb mus yeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv xov tooj no yom. No yog has txug rau ntawm cov ntseeg Vajtswv phau Vaj Lug Kub no na. Ces kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv ces kuv yuav coj peb mus yeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv xov tooj na. Ces nim nuav ces lub neej ntawm xov tooj ces vam meej tshaj plaws li lawm ces kuv yuav coj peb mus yeem nyob rau hauv xov tooj seb yog li cas na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces mej ho caum caum kuv tshooj na, mej ho caum caum kuv hab kuv coj peb mus qhia peb mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv xov tooj na. Ces kuv yuav coj peb mus na, ua ntej tshaj plaws ces peb mus rau ntawm, yog mej lub xov tooj tsis tau muaj phau Vaj Lug Kub no ces kuv coj peb mus nrhav na. Coj peb mus nrhav ces yog mej xav nrhav phau Vaj Lug Kub kws peb ib txwm sawv sawv no yog phau Vaj Lug Kub kws txhais ua ntej phau txhais tshab no no ces peb mus nrhav rau ntawm kws lub zoom no na. Peb mus rau lub Google no na. Ces thaum peb mus txug no no ces peb sau na, peb sau rau saum no. Ces mej sau rau ntawm kws tas Vajtswv txoj lus no no ces mej sau lub ob txhab rau ntawd na. Mej sau tau li no no ces yuav tawm li no tuaj na. Ces thaum tawm li no no ces mej sau kiag, mej ho nrhav kiag nyob rau ntawm kws lub Vajtswv txoj lus xyoo ob txhab no no. Thaum mej nas rau ntawm no no ces nws yuav tawm li no tuaj na. Tawm li no no ces mej ho mus taim lus rau hauv mej lub maiv na, taim mus rau hauv mej lub maiv. Mej nas taim xub zoom no no ne, thaum mej nas tau li no no ces mej taim lus, ces mej yuav saib tau Vajtswv txoj lus nyob rau hauv xov tooj na. Ces kuv lub ces kuv tseem taim lus lawm ces kuv yuav coj peb mus saib ne. Phau Vaj Lug Kub no ces los puab twb thaij dua lawm no yom, puab twb thaij dua lawm ces nws zoo li no xwb ne. Peb mus rau lub no ne, mus rau lub no. Ces kuv yuav nyeem ua ntu quas zug hauv paus kws yog phau Vaj Lug Kub lub hauv paus mus ne. Kuv yuav nyeem ntawm Chiv Keeb tshooj 1 mus. Chiv Keeb tshooj 1, nws has li no: Tsim nplaj teb hab tsim lub ntuj. Kuv nyeem tag nrho ib tshooj rau peb sawv daws tau noog na. Peb sawv daws noog ua ke na. Es caw peb cov ib tsoom nam tsoom txwv nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, kws txawm mej yog cov kws ntseeg Vajtswv lawm lossis mej yog cov kws tsis tau ntseeg, ces yog mej pum hab hnov kuv cov lug no no ces mej ho tshawb fawb saib na. Es caw cov kws tsis tau ntseeg los mej lug tshawb fawb saib phau ntawv no nws has yeej tseem ceeb kawg nkaus li. Hab yog ib phau kws cov ntseeg Vajtswv nws has tas phau Vajtswv txoj lug kws cawm tuab neeg txuj sa no no yom, ces mej nrug kuv hab peb nyeem ua ke mus saib has li caag na. Nyob rau hauv no nws has tas: Thaum chiv keeb Vajtswv tsim lub ntuj hab lub nplaj teb. Lub nplaj teb tsis tau muaj ib yam dab tsi, hab nyob lug tsaus ntuj nti thoob plaws saum nplaim dej hav txwv, hab Vajtswv tus Ntsuj Plig yuj mus yuj lug saum nplaim dej. Vajtswv has tas: Cia li muaj qhov pum kev, ces txawm pum kev kaj ntxwv tuaj. Nqe 4. Vajtswv txaus sab heev rau qhov pum kev ntawd, ces Vajtswv txhaj muab qhov pum kev cais tawm ntawm qhov tsaus ntuj. Vajtswv tis npe rau qhov pum kev hu ua nruab hnub, hab qhov tsaus ntuj hu ua hmo ntuj. Muaj caij ntuj tsaus, muaj caij tsaus ntuj, hab muaj caij kaj ntug, yog hnub ib. No yog hnub ib na. Ntxiv mus, nws has tas, Vajtswv has tas, cia li muaj lub ntuj lug quas dej hab muab cais kuas nyag nyob muaj nyag chaw. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim lub ntuj hab muab tej dej nyob huv qaab ntuj no, huv qaab ntuj hab tej dej saum nruab ntug cais nyag nyob nyag, ces txawm muaj li Vaajtswv has. Vaajtswv tis npe rua txheej sau hu ua ntuj, muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaj ntug yog nub ob. Vaajtswv has tas, tej dej kws nyob huv qaab ntuj ca le sib sau lug nyob ib qhov chaw ua ke, qua aa tawm tuaj ces txawm muaj li Vaajtswv has. Vaajtswv tis npe rua cov aa hu ua ntiaj teb, hab cov dej hu ua cov dej kws lug sib sau ua ke ntawd hu ua hav txwv, hab Vaajtswv pum tej kws nwg tsim tau lug ntawd nwg txaus sab heev. Ces Vaajtswv has tas, lub nplaj teb ca le tuaj txhua yam nroj tsuag qoob loo hab tej xyoob tej ntoo, kuas tawg paaj txwv txwv raws li nyag yam. Ces txawm muaj raws li Vaajtswv has. Yog li ntawd, lub nplaj teb txhaj muaj txhua yam xyoob ntoo nroj tsuag hab qoob loo kws txawj tawg paaj txwv txwv. Vaajtswv pum tej kws nwg tsim tau lug ntawd mas nwg txaus sab heev. Muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaj ntug yog nub peb. Vaajtswv has tas, ca le muaj tej lub ci ci tshwm saum nruab ntug, quas nruab nub hab hmos ntuj, hab quas caij nyoog, nub hli hab xyoo. Tej ntawd yuav ci saum ntuj tuaj rua huv nplaj teb nuav quas pum kev, ces txawm muaj raws li Vaajtswv has. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim dua ob lub ci ci kws luj heev, lub kws ci tshaaj ca kaav nruab nub, hab lub kws ci tsi heev ca kaav hmos ntuj. Nwg tsim tej nub qub huv tib si. Vaajtswv muab tej lub ci ci ntawd teeb rua saum ntuj, quas pum kev ci ntsa av tuaj rua huv nplaj teb, quas kaav nruab nub hab hmos ntuj, hab muab qhov kaaj cais tawm ntawm qhov tsaus, hab Vaajtswv pum tej kws nwg tsim tau lug ntawd nwg txaus sab heev. Muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaj ntug yog nub plaub. Vaajtswv has tas, ca le muaj txhua yaam tsaj muaj sa nyob huv nruab deg, hab ca le muaj noog yaa quas puv saum nruab ntug. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim tej tsaj kws luj tshaaj plawg nyob huv hav txwv, hab tsim txhua yaam tsaj kws nyob huv nruab deg, hab txhua yaam noog kws huv tuab si, hab Vaajtswv pum tej kws nwg tsim ntawd nwg txaus sab heev. Muaj caij Vaajtswv txhaj foom koob hmoov rua tej tsaj ntawd, hab has rua tej tsaj kws nyob huv nruab deg kuas ca le hua vaam moog puv hav txwv, hab nwg has rua tej noog kuas hua vaam moog puv nplaj teb. Muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaj ntug yog nub tsib. Vaajtswv has tas, ca le muaj txhua yaam tsaj txhu, tsaj nyig tsaj qus, tsaj luj tsaj me, naab, qaav, kaab hab ntsaum raws le nyag yaam, ces txawm muaj raws le Vaajtswv has. Vaajtswv tsim tej tsaj nyig tsaj qus, tsaj luj tsaj me, naab, qaav, kaab hab ntsaum raws le nyag yaam, hab Vaajtswv pum tej kws nwg tseem tau lug ntawd nwg txaus sab heev. Vaajtswv has tas, nwg nuav peb yuav tsim tua neeg quas muaj yam ntxwv zoo li peb, hab puab yuav muaj hwj chim kaav taag nrho tej ntseeg huv hav txwv, tej noog saum nruab ntug, hab tej tsaj nyeg tsaj qus, tsaj luj tsaj miv, hab kaav thoob plawg lub nplaj teb nuav. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim neeg quas puab muaj yam ntxwv zoo li Vaajtswv ntag. Nwg tsim muaj tug txiv neej hab tug puj nam. Vaajtswv foom koob hmoov rua nkawd hab has tas, meb ca le muaj tub muaj ki quas coob, meb tej xeeb ntxwv yuav ua vaam mus nyob thoob plaag txhua qhov chaw huv quas puv nplaj teb hab puab yuav kaav taag nrho lub nplaj teb. Kuv tsaa meb kaav tej ntseeg huv hav txwv, tej noog kws ya saum nruab ntug, hab txhua yaam tsaj kws nyob huv nplaj teb nuav. Kuv tsim quas muaj txhua yaam qoob loo hab txhua yaam txiv ntoo rua mej tau noj. Tab sis kuv tsim tej nroj tsuag xyoob ntoo ua zaub rua tej noog hab tej tsaj kws noj sa nyob huv nplaj teb nuav tau noj. Ces txawm muaj raws li Vaajtswv has. Vaajtswv saib ib puas tsav yaam kws nwg tsim ntawd hab nwg hab ua rua nwg txaus sab heev. Muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaaj ntug, yog nub rau. Ces kuv nyem nws txug rau ntawm no xwb ne. Ces ua tsaug ntau kws mej cov kws caum caum kuv ne, mej caum caum kuv, kuv nyem ntawm tshooj 1 lug txug rau ntawm no xwb. Tab sis ntawm no ces yog has lug Hmoob Dawb yom, tab sis kuv yog tug kws has lug Hmoob Leeg ces kuv yuav muab ua lug Hmoob Leeg lug Hmoob Ntsuab lawm ne. Ces tej zaum kuv yuav has tsis so pw pes tsawg hab has tsis so meej pes tsawg, yuav txuam txuam lug Hmoob Dawb los peb sawv daws lam mloog na. Ua tsaug ntau peb mam rov pab sib ntsib dua ne, ncu qab ntsoov peb caum caum kuv hab es kuv muaj sij hawm kuv yuav rov qab mus nyem tshooj 2 rau peb sawv daws saib ne. Peb cov kws twb txawj ntawv Hmoob twb paub ntawv lawm no ces peb ho mus muab luag peb ho nyem, ho cov kws tsis paub no los mej ho mloog kuv nyem rau peb sawv daws saib ne. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.